Sawv daws nyob zoo, tau ntev los lawm kuv tsis tau tham ib txoj dab neeg rau saum, neej neeg rau saum kuv tshooj YouTube no lawm thiab. Hmo no kuv kuj twb xav tias yuav tsis muab txoj neej neeg no los tham los sis muaj ob tug phooj ywg nyob rau tom lub teb chaws tom ntuj qub qab, nkawd kuj xa ib qho lus rau kuv hais tias ua cas kuv ho tsis tham dab neeg sib aim rau saum kuv tshooj YouTube lawm no ces kuv kuj thiaj li xav tias, rau qhov kuv twb tsis muaj ib txoj dab neeg zoo los tham rau saum YouTube lawm thiab, kuv twb tsis muaj ib txoj dab neeg sib aim los tham lawm thiab no ces nkawd kuj tham tham tias yog kuv tsis muaj ib txoj dab neeg tham no ces kom kuv muab lawv yawg txoj dab neeg los tham no ces kuv kuj yuav muab lawv yawg txoj dab neeg no los tham rau sawv daws tau mloog rau saum tshooj YouTube no. Ib qho ces kuj hais tias tau ntev los lawm kuv tshooj YouTube los kuj tsis tso ib qho neej neeg dab neeg tshiab li thiab ces hnub no ces nkawd sau ib qho comment rau kuv, kuv kuj nrhiav tau nkawd lub Facebook ces kuv kuj hu rov qab mus rau nkawd. Ces peb kuj muab tham tham ces kuv muab chaw rau lawm thiab ces kuv thiaj tias yog li cia kuv muab lawv yawg txoj dab neeg coj los tham. Ces kuv yuav tham txoj dab neeg no ces kuv yuav tham yawg Tooj Lwm zaj dab neeg. Yog dab neeg no yog Tooj Lwm Xyooj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Zaj dab neeg no koj muab sau rau kuv, koj muab tham rau kuv hais tias kom kuv tham kom tiav mus rau li no, rau qhov zaj dab neeg no muaj ntsis ntev ntev ces ntau qhov kuv tham tau los tham, ho tham tsis tshua ntxaws no los thov txim rau nej ib tsoom mloog thiab nawb mog. Nej ho paub qhov twg ntxiv no los kuv nej ho txhob xav li cas, yog tias kuv tham tau txhib txhua txhua no los kuj txhua, yog tias qhov twg tsis txhua lawm no los sawv daws kuj xav tias yog kuv muab tham thiab tsis txhua, tej qhov los tsis txhua los thov txim rau sawv daws na. Ces zaj dab neeg no kuv yuav muab tham rau kuv tshooj YouTube no mas yawg Tooj Lwm mus ua tsam ua rog mus ntaus rog rau teb chaws Nplog xyoo 1962. Xyoo 1962, yawg Tooj Lwm tuaj ua tub rog, ntau ua tsov rog rau teb chaws Los Tsuas, ua tub rog rau teb chaws Los Tsuas, ntau ua rog rau teb chaws Los Tsuas no txhua lub teb chaws peb tsuas paub tias mus ua tub rog no xwb. Txog ntua xyoo 1978 mus txog 79, thaum Suav tuaj ntaus rau lub teb chaws Nyab Laj thiab Suav tuaj ntaus rau lub teb chaws Nplog no, yawg Tooj Lwm tau ua tus coj thawj ntaus, coj tub rog ntaus tsam caum Suav puag teb chaws Nyab Laj tuaj mus rau teb chaws Nplog, teb chaws Los Tsuas. Ntaus tag li ntawd, thaum ntaus ua tsam ua rog tag, Suav khiav rov qab tag mus txog xyoo 1979 mus txog 1982. Xyoo 1982, cov tub rog tshiab tom Nyab Laj tuaj rov kav rau lub teb chaws Nplog. Xyoo 1983, ces Tooj Lwm tau tawm rov qab los mus vaj mus tsev, rau qhov nws tsis xav ua tub rog lawm, thiab nws ua tub rog tau ntev xyoo, nws ua tus coj thawj loj. Thaum ntawm no nws tsis ua tub rog lawm, nws rov qab los mus nyob rau lub teb chaws, tom nws lub teb chaws Nyab Laj qaum teb. Nws mus nyob tom teb chaws Nyab Laj qaum teb, nws mus nyob li tus neeg pej xeem, nws mus nyob li tus neeg tsis muaj hauj lwm dab tsi, tab sis teb chaws yug nws nyiaj hli hli. Ua li ntawd nws kuj muaj nyiaj hli thiab nws kuj yeej muaj tub muaj ki coob. Nws tuaj ua tub rog thaum no nws kuj muaj me tub me nyuam, thaum nws tuaj nws ib co tub thiab nws cov me nyuam, nws tus poj niam yeej tuaj nrog nws nyob, tej ntu ho rov qab, tej ntu nws ho rov qab los xyuas nws poj niam. Ua li ntawd yawg Tooj Lwm muaj cuaj leej tub, muaj peb leej ntxhais. Huv si yawg Tooj Lwm muaj 12 tug me nyuam. Yawg Tooj Lwm ua lub neej yeej tsis ntshaw leej twg, ua lub neej muaj me tub me nyuam dhia rhwb rhees. Yawg Tooj Lwm lub neej muaj me tub me nyuam coob, muaj nyuj muaj nees coob. Hais txog noj ua laj ua kam muaj noj muaj haus, yawg Tooj Lwm yeej tsis ntshai yeej tsis ntshaw leej twg ib qho. Yawg Tooj Lwm thiaj li ua lub neej kaj siab tshaj plaws. Yawg Tooj Lwm yog ib tug tub rog, yawg Tooj Lwm yog ib tug neeg muaj muaj zog, yog muaj ntau yam tshuaj siv rau saum qhov tshuaj ntsuab rau qhov khoom txiv neej, ua rau txiv neej muaj zog, tus txiv neej muaj zog thiab tus txiv neej muaj zog tshaj plaws, muaj lub dag zog thiab muaj qhov chaw txiv neej ntawd muaj zog. Ua li ntawd yawg Tooj Lwm thiaj li muaj zaj dab neeg hais tias yog neej neeg, ib zaug no yawg Tooj Lwm los kuj tuag tag, pog Tooj Lwm los tuag tag lawm, thiaj muab tham los ua dab neeg. Nws kuj twb yog ib zaj neej neeg thiab muab tham los ua mus dab neeg. Yawg Tooj Lwm nyuam qhuav tuag rau xyoo 1999, lub 8 hli xyoo 1999 yuav mus ntxeev rau xyoo 2000. Thaum ntawd yawg Tooj Lwm tuag lawm, zaj dab neeg yawg Tooj Lwm thiaj pib tawm rau qhov yawg Tooj Lwm tuag no los txog niaj hnub no. Thaum pog Tooj Lwm thiab yawg Tooj Lwm nkawd sib yuav thiab nkawd tseem nyob ua neej nyob, nkawd tej me tub me nyuam yeej coob coob. Yawg Tooj Lwm yog ib tug tub rog, yawg Tooj Lwm yeej yog ib tug neeg muaj zog. Yawg Tooj Lwm yeej muaj ntau yam tshuaj thiab yawg Tooj Lwm yeej muaj koob muaj npe, nrov koob nrov npe. Yawg Tooj Lwm yog tus neeg coj ncaj coj ncees ua tub ua rog rau txhua lub teb chaws, teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws Nyab Laj. Yawg Tooj Lwm yog tub rog Nyab Laj yeej muaj lub koob npe, muaj koob muaj ntau, muaj meej mom rau teb chaws Nyab Laj. Nim no tej koob tej npe tej ntaub ntawv qhuas tseem nyob. Yawg Tooj Lwm tag, yawg Tooj Lwm tiam neej lawm, yawg Tooj Lwm tshuav tej tub tej ki, tej tub tej ntxhais nim no tseem ua lub neej nyob. Kuv yuav muab yawg Tooj Lwm lub neej no tham kom tiav, tham me ntsis qhov lus qias los saum kev sib daj sib deev, hais qhov lus los saum sib daj sib deev rau saum txoj kev sib hlub los saum lub txaj lub chaw. Yog leej twg tsis xav mloog los txoj kev sib daj sib deev los saum lub txaj lub chaw, nej ho tshem mus tawm mus rau lwm tshooj. Yawg Tooj Lwm muaj yuav tau pog Tooj Lwm ua yawg Tooj Lwm ib tug poj niam xwb, yawg Tooj Lwm yeej kav rawv pog Tooj Lwm txhua hnub txhua hmo. Muaj ib hnub pog Tooj Lwm muaj muaj mob, pog Tooj Lwm laus laus lawm, pog Tooj Lwm muaj muaj mob, pog Tooj Lwm twb yuav tuag. Yawg Tooj Lwm cov tub thiab cov nyab ceeb tuaj zov pog Tooj Lwm, ib leeg tuav ib txhais tes, tus tuav txhais npab, tus tuav taub hau, tus tuav ko taw los twb muaj txhij muaj txhua. Pog Tooj Lwm, thaum pog Tooj Lwm hais tsis tau lus lawm, pog Tooj Lwm ua nruj nriaj nruj nriaj, pog Tooj Lwm qhov muag dawb lub liam xwb. Yawg Tooj Lwm thiaj hais tias kom cov me tub thiab nyab, ua li cas los nej pog yeej yuav tuag, kom nej txav kev nej sawv khiav mus, kuv nrog nej niam pw ib zaug, txawm nej niam tuag lawm los kuv yeej hlub nej niam tshaj plaws, cia kuv nrog nej niam pw ib zaug, ua ntej nej niam txoj sia yuav tu. Hais li ntawd cov tub thiab cov nyab los yeej tiav hluas tiav laus los twb muaj. Ces tej tub tej nyab kuj xav tsis pom qab ua li cas, tus tso tes los tso, tso taw los kuj tso zom zaws, muab pog laus tso rau saum txaj. Tseg yawg Tooj Lwm ib leeg kav pog Tooj Lwm nyob rau hauv txaj xwb. Yawg Tooj Lwm thiaj muab pog Tooj Lwm aim, muab pog Tooj Lwm aim txaus txaus, kev aim kev quaj. Thaum twg hnov yawg Tooj Lwm quaj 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 ces yawg Tooj Lwm hais tias kom cov tub thiab cov nyab qhib qhov rooj los, neb pog tsis zoo lawm. Ces thaum lawv los ces pog Tooj Lwm twb tuag lawm. Thaum pog Tooj Lwm tau tuag tag, pog Tooj Lwm sim neej lawm, ces tshuav yawg Tooj Lwm xwb. Thaum ntawd pog Tooj Lwm tuag lawm ces lawv thiaj cov tub thiab cov nyab thiaj los muab pog Tooj Lwm coj los hloov ris tsho coj los tu zam. Tu lub zam tag lawv ua pog Tooj Lwm lub ntees, ua pog Tooj Lwm lub ntees tag, hnub tsis ntev hmo tsis ntau, tau xya hnub los xyov yim hnub xwb, lawv nyuam qhuav muab pog Tooj Lwm faus tsis ntev xwb, faus kiag tag xwb, yawg Tooj Lwm yeej quaj nrhiav pog Tooj Lwm txhua txoj kab txhua txoj kev. Yawg Tooj Lwm nrhiav rau qhov txhia qhov chaw. Muaj ib hnub yawg Tooj Lwm quaj quaj, yawg Tooj Lwm nrhiav nrhiav twb tau hov ntev tom qab twb puv tsug tag muab pog Tooj Lwm tso plig tag lawm. Yawg Tooj Lwm thiaj quaj quaj mus rau txhua daim teb txhua qhov chaw nkawd mus yug nyuj yug twm. Yawg Tooj Lwm tej nyuj tej nees tej twm los coob li coob. Yawg Tooj Lwm yeej muaj nplua nuj muaj nyiaj, ces yawg Tooj Lwm tej tsiaj tej txhu los yeej coob tshaj plaws. Ces yawg Tooj Lwm mus quaj quaj txhua txoj kab mus quaj txhua txoj kev. Ces muaj ib hnub mus ntsib yawg Tooj Lwm tus kwv tus niam ntxawm, tus poj niam. Yawg Tooj Lwm yeej hais rau tus niam ntxawm, tus niam ntxawm ntawd ces yawg Tooj Lwm tus kwv ntawd mas hu ua Npuag Pov no. Pog Npuag Pov ntawd mas tus yawg Npuag Pov ntawd yeej tuag los ntev lawm, yawg Npuag Pov twb tuag tau ntshai muaj tsib rau xyoo ua ntej lawm. Ces pog Tooj Lwm, yawg Tooj Lwm thiab yawg Npuag Pov nkawd ces yog ob kwv tij li ob tug ntiv tes. Ces yawg Tooj Lwm hlob, Npuag Pov yau. Ces Npuag Pov tuag lawm ntev lawm ces yawg Tooj Lwm tus poj niam pog Tooj Lwm tuag ces yawg Tooj Lwm thiaj mus yug nyuj yug twm los txog tom kev yawg Tooj Lwm quaj quaj li. Yawg Tooj Lwm quaj quaj, quaj lub liam xwb ces pog Npuag Pov thiaj hais tias, Hlob, ua cas koj sib quaj luaj, niam hlob tuag tsis tuag twb tuag lawm es txhob quaj quaj thiab mog. Txhob quaj quaj thiab, ua siab mus zov tej me nyuam, ua siab mus saib koj tej tsiaj, rov qab mus tu koj tej tsiaj tej txhu, mus yug koj tej nyuj tej twm os mog. Ua siab mus yug koj tej nyuj tej twm thiab mus tu koj tej tsiaj txhu, mus zov koj lub tsev mog. Es niam hlob tuag tsis tuag los twb tuag lawm, ces ua siab txhob quaj quaj, mus a tsib mus saib koj cov twm nram teb, tsam tsis muaj neeg saib koj cov twm coob coob ne no. Yawg Tooj Lwm quaj quaj, yawg Tooj Lwm hais tias, Me niam ntxawm, yuav ua cas thiaj mus yug tau tej nyuj tej twm ntawd? Tej nyuj tej twm ntawd yeej ntsia tsis taus li os mog. Ces cov phaw ces ntsia tau, ntsia cov maum ces ntsia tus twg los yeej muaj paum tag tib si. Es cas yus niam tsis muaj ib tug muaj paum los rau yus lawm, es zaum no ces yus ces yuav mus nyob ib tug tsis muaj maum. Yus ces yuav ciaj los ciaj tsis taus, yuav tuag los tuag tsis taus, yuav ua cas me niam ntxawm no ces yawg Npuag Pov quaj quaj li ces tus niam ntxawm na txawm hlub hlub yawg Tooj Lwm quaj quaj ces niam Npuag Pov thiaj hlub hlub yawg Tooj Lwm. Niam Npuag Pov thiaj tias, Ua li hlob, es yog ua cas koj hais li ne? Es kuv qau tawv tawv li es kuv ntsia tsis taus tej nyuj tej twm ntawd li na, niam ntxawm. Kuv pom ces kuv xav xav aim xav ua xwb es kuv thiaj mus yug tsis taus tej nyuj tej twm ntawd li os. Es xyov yuav ua zaj twg li os no ces yawg Tooj Lwm quaj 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 ces pog Npuag Pov thiaj tias, Es hlob, txhob quaj quaj mas mus es mus saib koj tej twm mas. Ces tus pog Npuag Pov ntawd ces tus txiv ntxawm Npuag Pov ces twb yeej tuag ua ntej tau tsib rau xyoo yom. Ces nws thiaj tias, Es hlob, yog li koj pheej tawv tawv los koj ntsia pom tej ntawd koj tawv tawv koj nyob tsis tau li los? Kuv ces kuv lam nyob no xwb os, kuv ces kuv tawv tawv heev heev li ces. Ces nws thiaj qhia ne yom, nws thiaj qhia txog qhov tias, Koj niam hlob ces thaum yuav tuag no ces kuv muab aim kiag ib teg ces Muab ua ib teg tas twb nyuam qhuav ua twb tsis tau kum kuv yees ces nws twb tuag tu siav lawm. Ces kuv muab nws ua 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 kum kuv yees ces nws twb tuag nws thaum twg ces kuv li hu nej cov nyab los muab nws tu zam xwb os mog no ces tus pog Muas Pov no thiaj paub qhov lus no los na yom. Ces cov tub thiab cov nyab ces lawv yeej tsis qhia qhov tus yawg ne muab aim, ces lawv txiv aim lawv niam thaum lawv niam yuav tuag ces lawv tsis qhia yom. Ces pog Muas Pov thiaj hais li ntawd ces hlob txhob quaj quaj es mus tsev mog, twb yuav tsaus ntuj ces mus tsev. Mus tsev os, thaum ntawd ces lub hnub qaij nroos rau tim roob mus rau thaum lub 2 moos 3 moos peb sij hawm rau yog lub hnub qaij nroos peb sij ob sij peb sij yav tsaus ntuj ntawd yom. Ces nyuj thiab twm los tab tom yuav los zom zaws mus nram tsev teb xwb ces Tooj Lim quaj quaj pem kev ces pog Npog Pov, niam ntxawm Npog Pov los ntsib ces nkawd tham tham li ntawd ces txawm tias niam ntxawm, yog yuav tuag los tsis tuag es yus niag qau tawv luaj no es yog yuav muab ua cas thiaj li zoo no ces nws txawm tias niam ntxawm, yog koj tsis xav li cas, me txiv ntxawm twb tuag lawm ntev ntev lawm thiab ces koj tsis xav li cas no ces koj pab kuv saib kuv txoj sia puas loj zog tuaj, cas kuv yuav tuag los tuag tsis tau los kuv tsis tau xav tuag es yuav ua cas mog no ces niam ntxawm tias ub hlob txhob ua li. Tus niam ntxawm no mas ib tug loj loj rog rog, ib tug niag rog rog yom, tab nws tus niam ntxawm no ces kuj ze txog li, thaum ntawd ces tus yawg Tooj Lim no tias 86 xyoo los xyov cas. Ho tus pog Npog Pov ntawd ces tab tom li 70 xyoo lawm thiab, laus tsawv thiab lawm ces yawg Tooj Lim thiaj muab tus pog Npog Pov ntawd aim, ces hais hais ib ntsis tias tus pog ntawd thiaj kam. Ces tus pog ntawd thiaj tias ab, yog ua li ces pab los kuv pab ib zaug saib koj ua cas mas niam hlob mus ces koj quaj lawm no ces pab los pab no ces thiaj nrhab rau yawg Tooj Lim ua. Yawg Tooj Lim ua tias Tooj Lim qau tawv tawv lauj yom, ces Tooj Lim ua ces Tooj Lim ua puag thaum 3 moos 3 sij hnub qaij los ua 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 hnub poob qho kiag tsaus ntuj 5 6 moos lauj, tsis tiav li lauj. Ua tag ua thiab ua tag ua thiab tsis rho qau li ces ua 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 ces twb tsaus ntuj ib chim ib tsam txog li 9 moos 8 moos 9 moos tag hmo tsaus ntuj lawm yom. 8 moos 9 moos 8 sij 9 sij tsaus ntuj ntawm lauj ces thiaj li tso pog Npog Pov los mus tsev. Pog Npog Pov los mus tsev ces pog Npog Pov los mob mob paum thiab pog Npog Pov mus tsis tau li lauj. Pog Npog Pov los txog tsev ces pog Npog Pov tsis hais cas ces los txog tej me tub me nyuam ces pog yog koj los lig luaj hmo no. Yog kuv mus tom teb, kuv mus ntsib hlob Tooj es hlob Tooj quaj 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 es ntsib nej yawg Tooj, yawg Tooj quaj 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 mus ntxias nej yawg Tooj es Tooj ntsiag me ntsis kuv li los no. Ces thiaj li yawg Tooj hlob ces tij laug thiaj deev niam ntxawm no ntag tias cia li los ces pog Npog Pov tsis nyob zoo thiab hos. Pog Npog Pov muaj ib ntees tuag nyob puag pem lawv lub zos puag pem toj siab ces pog Npog Pov ho tuaj mus pom tuag pem. Ces pom tuag pem ces thiaj mus ntsib rau pog Xwm. Ntsib pog Xwm ces yawg Xwm yeej tuag lawm ntev yom, yawg Xwm tuag lawm ntev ces pog Xwm ces ib tug niag yuag yuag nkas, tab sis pog Xwm ces ib tug niag plhawv plhom moj hnub cev yuag yuag, tiam sis hais lus them heev heev, tso dag heev heev heev, dag pim dag qau dag ub dag no mas pog Xwm mas yeej keej tshaj plaws lawm ces pog Npog Pov thiaj mus qhia rau pog Xwm tias, Ub, phauj Mais no, pog Xwm no hu Mais na, phauj Mais, peb niag hlob Tooj mas qaub tawv tiag tiag li lauj. Tos lawv hais tias Hlob Tooj, niam Hlob Tooj twb yuav tuag, Hlob Tooj muab niam Hlob Tooj aim kiag ib teg, ua niam Hlob Tooj tuag twg tsis paub no. Yog li peb niag Hlob Tooj mas qau tawv tiag tiag na, tos nws, lawv sib hais tias nws ua tub rog nws muaj muaj cov tshuaj qau tawv tshaj plaws no. Es muaj zog tshaj plaws no mas peb Hlob Tooj mas muab kuv ua puag thaum peb sib yav hnub qaij mas ua kuv pom mob tag, ua ib hmo tsaus ntuj lawm ib tsam mas kuv li tau mob los tsev mas kuv pom mob tag los tsis tau li tiag. Ces thiaj tham hauv paus hauv ntsis rau tias yog ntsib Hlob Tooj, Hlob Tooj quaj quaj li ntawd, Hlob Tooj hais li ntawd, ob tug hais li ntawd thiaj li ua li ntawd thiaj qhia li rau pog Xwm, pog Xwm pog Maiv ntawd. Pog Xwm mas yog niag txiv hu Xwm no, ho yog nws lub npe mas hu Maiv no, yog cov Hmoob Yaj. Ces nws thiaj li, pog Xwm ces hnov li ntawd lauj, ces lawv ua ntees tuag nws dhau, ces pog Xwm txawm ntog qab lws tuaj lawm. Pog Xwm tuaj tias, pog Xwm thiaj tias, Yawg Tooj Lwm tub rog, Tooj Lwm tub rog Nplog teb nyob qhov twg os, lub tsev nyob twg? Tuaj tom Tooj Lwm lawv lub zos na yom, lawv lub zos ces zos Qhov Zeb no. Tuaj nug tom lawv lub zos ces, Tooj Lwm lub tsev yog lub twg os? Tooj Lwm tub rog, Tooj Lwm no. Thiaj nug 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 Tooj Lwm. Ces yog Tooj Lwm Muas ntawd lub tsev lub twg os? Nug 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 ces zej zog lawv qhia zus qhia zus qhia zus. Tus pog Maiv no los kuj laus tsawv thiab yom, ces tus pog Maiv ntawd tuaj txog lauj, tus pog Maiv ntawd ces tuaj poob plaws rau lub zos ces nug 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 Tooj Lwm Muas lub tsev, nug nug tuaj txog ntua Tooj Lwm Muas lub tsev ces Tooj Lwm Muas txawm, Tooj Lwm Muas thiaj li nyob hauv tsev. Pog Maiv tuaj txog ces pog Maiv thiaj tias, Hlob Tooj, koj puas nyob tsev os? Tooj Lwm yeej nyob hauv tsev xwb ne yom, laus laus. Tooj Lwm thiaj tias, Kuv nyob, leej twg? Ces pog Maiv tias, Yog kuv, kuv yog niam ntxawm Xwm os. Niam ntxawm Xwm tiag ne, niam ntxawm Xwm pem toj siab os. Au, tiag sav, mas niam ntxawm koj tuaj los? Kuv tuaj. Tuaj txog ces, Hlob Tooj, yeej hnov koj lub koob lub npe ntau ntau es thiaj tuaj xyuas koj na. Niam hlob mus es koj quaj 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 tau peb hnub es koj tsis zoo siab hlo li no ne. Es niam tij muag pom qhia kuv li ntawd kuv thiaj tuaj no ces yawg Tooj Lwm paub kiag lauj yom. Au, puas yog niam ntxawm qhia koj li los? Ces tuaj txog tav su ces nkawd, Tooj Lwm ua ib pluag su rau nkawd noj su tag ces Tooj Lwm tias, Yog kawg mas, ces kuv poj kuv sev ces los laus ces tuag lawm os, los kuv nyob tsis taus li. Niaj hnub no los kuv yeej hwj tswj hwm kuv tus kheej tswj tsis taus li, xyov yuav ua zaj twg li no ces, o, pog ntawd txawm tuaj txog ces nws yawg Tooj Lwm piav quaj piav quaj ces Tooj Lwm qau tawv tawv li ces pog ntawd ces xuas kiag tias, Hlob, yog tawv tawv ces ua mas, kuv tuaj no ces twb yog xav tuaj pab koj nag no na. Pog ntawd ces nws txiv yeej tuag ntxov na yom, pog Maiv na, pog Maiv pog Xwm na, ces nws tus yawg Xwm yeej tuag ntxov ces, ua yuav tuaj pab no ces nws yawg Tooj Lwm paub tias yog tuaj kheev ua no ces Tooj Lwm muab ua lauj. Tooj Lwm ua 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 tau xya hnub xya hmo no na lawv piav na yom. Ua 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 pog Maiv tau xya hnub xya hmo ces Tooj Lwm sawv ua tag nrho sawv tsees los ua kiag mov noj, ua kiag ib lub kob mov rau hauv qhov cub ya ntxiag mus ua tshuav ob teg tag mov npau kiag rov qab los tsaws kiag ncu, rov qab mus ua kiag ob teg. Ces pog Maiv yeej pw nrhab ceg kus hauv txaj ces ya ntxeev mus ya ceev mus ua kiag tag nrho rov qab los xwb ces ua tag nrho ua kiag mov tau siav rau kiag mov tau rau tom rooj xwb ces hu kiag pog Mais los noj mov, pog Mais noj mov tag nrho nkawd rov qab los mus ua tom txaj no. Ua li tau xya hnub xya hmo ces pog Mais saib pog Mais tsis taus lawm yom, pog Mais tsis taus lawm ces pog Mais yuav tuag yuav tuag lawm. Pog Mais sab dhau pog Mais yuav tuag lawm, pog Mais thiaj li khiav. Pog Mais tawm mus ib yam mus tso quav tso zis, Hmoob thaum ub ces mus tso quav ces mus tau hav fab xwb ne yom. Tawm mus tso quav no ces tsis pom los, khiav ncaj nraim lawm. Khiav ncaj nraim ces pog Mais khiav los mus tsev lawm lauj. Pog Mais mus tsev tau peb hnub tsis pom pog Mais los lawm ces yawg Tooj Lim tso tso xov tias cas pog Mais tsis pom lawm no ces lawv twb hais tias pog Mais twb lawm txog tsev lawm no ces yawg Tooj Lim quaj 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 ces Tooj Lim mus hais rau Tooj Lim cov tub hais tias kom lawv muab tsheb xa yawg Tooj Lim yuav mus nrog pog Mais pw no los lawv tsis khoom, lawv tsis xa, lawv tias niag neeg laus hais tau txab luaj ntawd tsis muaj neeg xa mus li no ces yawg Tooj Lim quaj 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 tau ob peb hnub ces nrhiav tsis tau pog Mais li lauj ces yawg Tooj Lim quaj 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 ces lawv tsis coj Tooj Lim mus li ces Tooj Lim los quaj quaj ces Tooj Lim yug twm ces Tooj Lim quaj quaj ces Tooj Lim thiaj mus noj tshuaj tuag lawm. Yawg Tooj Lim mus noj tshuaj tuag, yawg Tooj Lim tuag tag, tsis ntev tom qab no yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm, yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm ces tseem hluas hluas, nim no tseem nyob, ces kuv tham no los kuv kuj muab ib nyuag zam npe ib nyuag rais npe zog, txawm yog koj lawm los nej tau hnov lawm los nej kuj txhob ua plaub ua ntug na, rau qhov no kuv tham li qhov tiag tiag xwb. Ces tsis ua plaub ua ntug tsis ua xaiv ua lus na yom, raws kuv muab tham ua neej neeg dab neeg rau ib tsoom sawv daws mloog xwb. Ces kuv muab tham los kuv kuj zam nej lub npe zog nram tej, es kuv zam lub npe zog los tsuav tsis tuav koj lub npe xwb, ces koj txhob hais tias yog koj no ne, koj txhob muab xav deb xav dav dab tsi, txhob ua xaiv ua lus ua ncauj ua lus na. Yawg Tooj Lim tuag tag, tshuav yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm tes taw kaus yawg Tooj Lim roj, yawg Tooj Lim ntshav lawm yom. Yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm ces nyuam qhuav xya thaum 1987. Yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm xya 1987 yog miv xyoo yom. Miv xyoo los yog tsis yog ne, miv xyoo los miv xyoo tiag, tsov xyoo tag miv xyoo. Yog miv xyoo 1987, Tooj Lim tus ntxhais ntxawm nim no tseem ua neej nyob na. Ces yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm mus yuav txiv, yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm tus txiv hu ua Ziag Zoov Khav no. Yawg Tooj Lim tus ntxhais ntxawm ntawd ces hu ua Thoj no. Ces tus ntxhais Thoj no na yom, tus ntxhais Thoj no, Thoj Xeem Muas no, nws tus txiv yog Yawg Zoov Khav. Ces Yawg Zoov Khav yuav Thoj, nkawd ob niam txiv nkawd yeej zoo zoo neej ne. Tus ntxhais Thoj no ces nws lub cev npag npag li lub cev ntug ntug, tsis yog cov Hmoob loj loj siab siab. Nws yog cov Hmoob qaum qaum qe tes taw ntug ntug, ho tus Hmoob tsis loj tsis me, tab tom haum siab 1 mev 50 xees tes ces tus neeg tes taw puv puv dawb dawb zoo nkauj ntsej muag kheej kheej muaj muaj zog li. Ces tus niam Zoov Khav no yuav tau Yawg Zoov Khav, ces Zoov Khav thiab Thoj nkawd ua nkawd lub neej ces nkawd muaj liaj na yom, nkawd ua liaj xwb lauj, muaj liaj ib pav liaj loj loj ces nyob puag nram zos Puab Yib. Ces yawg Zoov Khav ua ib pav liaj loj loj nram zos Puab Yib ces lawv mus nyob nram zos Puab Yib ces nyob nyob nkawd sib yuav tau ob peb xyoos ntev ntev los nkawd muaj tub muaj nyab tag, Zoov Khav thiab pog Zoov Khav nkawd na yom, pog Thoj na na. Ces nkawd muaj tub muaj nyab tag ces nkawd thiaj li mus ua nkawd cov liaj nrad. Ces tom qab no Pub Yib coob tuaj ces Pub Yib tuaj txeeb nkawd cov liaj, txeeb nkawd cov liaj, txeeb Zoov Khav cov liaj, ces Zoov Khav thiab Pub Yib lawv sib muaj ncauj lus ces lawv sib cav sib ceg sib txeeb liaj txeeb teb. Sib txeeb teb ces Pub Yib txawm tso dab tuaj tom Zoov Khav lauj yom. Pub Yib ces txawm tso dab los hwm kis los tias tso cov niag dab los hwm kis tuaj noj neeg no. Tso dab los hwm kis tuaj noj yawg Zoov Khav, yawg Zoov Khav tuag lawm lauj. Ces Zoov Khav tuag ces tshuav pog Zoov Khav kuj tsis laus tsis hluas na yom, pog Zoov Khav los tseem tab tom hluas xwb. Kuv piav qhov dab neeg no ces yog neej neeg lawm na, tsam no ces los hluas zus hluas zus lawm ces pog Zoov Khav ces tseem hluas hluas na, nim no tseem nyob na. Ces pog Zoov Khav no, yawg Zoov Khav tuag lawm ces pog Zoov Khav nyob ntawd ces pog Zoov Khav thiaj txeeb txeeb cov liaj no tsis tag ces ib txhia Pub Yib txeeb ces muab rau Pub Yib tag lawm, tshuav ib txhia ces ua ces tsis tau ces muab muag tag ua dog dig ces Zoov Khav tuag ces muab muag tag lawm, tej tsiaj tej txhu los muag tag, ho tej liaj tej teb los muag tag ua dog ua dig lawm ces niam Zoov Khav na, niag pog Thoj ntawd thiaj los mus lauj, niag pog Thoj ntawd los mus, rov mus nyob rau niam tais lawv. Nyob niam tais ces niam tais lawv nyob rau pem Điện Biên Phủ ces niam tais nyob Điện Biên Phủ ces thiaj li nrog niam tais rov mus nrog neej tsa nyob. Mus nrog neej tsa nyob ces niam Zoov Khav nrog neej tsa nyob ces niam Zoov Khav thiaj mus yuav dua ib tug txiv tshiab. Yawg Nyiaj Hwm, ces pog Nyiaj Hwm tuag lawm ntev ntev, yawg Nyiaj Hwm thiaj tuaj yuav pog Zoov Khav rau pem Điện Biên Phủ, teb chaws qaum teb Nyab Laj. Ces tuaj yuav tau pog Zoov Khav los, pog Thoj los, yuav Thoj los txog tsev. Yuav tau Thoj los txog tsev nrog yawg Nyiaj Hwm nkawd mus ua lub neej, lawv nyob pem toj siab, lawv mus ua teb pob kws puag pem teb. Lawv mus ua pob kws puag pem teb xwb ces lawv yeej mus ntais pob kws, lub caij ntais pob kws lawv sau pob kws dawb ces lawv yeej ntais pob kws dawb pem hav zoov, ntais pob kws dawb ces lawv ntais lig lig rau lub caij no no yuav luag txog lub tsiab Hmoob ntais pob kws dawb kom qhuav qhuav li ces ntais los tseg ib co qhwv plhaub ua noob, ho ib co ces ntais pob kws dawb rau hauv tej txhab, tej niag txhab pob kws loj loj li ces lawv mus ntais pob kws rau pem teb ces yawg Nyiaj Hwm mus tua nas lauj, yawg Nyiaj Hwm ces mus ntais pob kws tag rau txhab ces kwv nqa cov pob kws mus rau tim ntug teb, rau ziav nas ib txhia hu rau ziav nas ib txhia rau w nas no yom. Rau, nqa pob kws mus rau tim ntug teb ces yawg Nyiaj Hwm kuj muaj niaj hmo mus zov nas nrooj, hnub qaij hlo ces mus zov nas, txheeb nas ncuav tuaj noj pob kws, ces tsaus ntuj ces ho mus zov nas nrooj li ntawd ces tshuav nws pog Thoj nyob saum txhab zov tsev zov txhab ces tag kis sawv ntxov ces yawg yeej mus tua nas mus cuab nas, thaum 7 8 moos ces mus tua nas sawv ntxov ntxov mus ces mus suav nas ntawm tej w nas ziav nas ntawd thiab mus zov cov tuaj noj ces tua no ces nkawd nyob pem teb ces yeej noj nqaij nas txhua hnub txhua hmo xwb lauj. Ua li ces yawg Nyiaj Hwm mus tua tua nas tshuav pog Nyiaj Hwm nyob nram tsev, pog Thoj no nyob nram tsev ces pog Thoj nyob ces hnub ntawd yawg Nyiaj Hwm mus tua nas los txog ces yeej hais tias hnub ntawd ces nkawd yuav mus tsev no. Nkawd ntais pob kws tag li ntawd ces nkawd noj tshais noj su me ntsis nkawd mus suav nas los ces yuav mus tsev no. Nyiaj Hwm los txog ces tsis pom pog Nyiaj Hwm lawm, ces qhov cub tuag nti, ntsia qhov twg los tsis pom. Yawg Nyiaj Hwm tias ntshe nws mus ua ntej lawm, tsis pom kawm pob kws thiab ces ntshe mus ua ntej lawm no. Nyiaj Hwm nqa rab hneev thiab los txog ntawm qab txhab, lub txhab ces yeej ua siab siab tuaj ib daim txiag puag saud tuaj rau saum txhab, los tod los ces los qab txhab ces niag Hmoob mus kom tawv dawb tawv liab xwb ces tsis rau khau ces yeej tsis nrov khaub li yom. Ces los txog hauv ces cas tsis pom niag pog qhov twg li. Nkawd yeej lub txaj chaw pw saum txhab ces rau pob kws ntau ntau ces yeej tsis pw saum txhab, yeej pw hauv qab lawj no xwb. Pw hauv qab txhab no ces tsis pom pog nyob hauv txhab no ces Niag Fwm tias, Niag pog ntshe lawm tsev ua ntej ua, tab tsam no hnub qaib nroos no ib moos ob moos no ces ntshe niag pog tom tsis tau kuv lawm tsev lauj. Niag Fwm twb khaws nkaus rab hneev tias yuav lawv qab mus tsev xwb, muab cov nas no ntim tsuag lub khaub hnab, tso lub khaub hnab rau, khaws nkaus lub hnab khuab kiag xub pwg tias, Ntshe niag pog lawm lauj, mus xwb cas no. Cas mloog no cas pob kws nrov khib khuav khib khuav saum txhab. Ntshe nas tuaj noj pob kws saud npov ntsiag to li. Niag Fwm thiaj muab rab hneev nta hlo, Niag Fwm maj mam mus kiag rau pem daim txiag, lawv tuam daim txiag tuaj mus rau saum txhab, Niag Fwm maj mam nyas seb nas nrov qhov twg tuaj, hnov cov noob pob kws qhwv plhaub nrov xiv xuav xiv xuav saum txhab tuaj ne. Ntshe yog nas ciav lossis nas ncuav liab qab tuaj noj saum txhab pob. Niag Fwm khaws nkaus hneev nyas nyas mus txog saud ua cas pom Niag Fwm niag kwv ntxawg, Niag Fwm niag kwv ntxawg mas hluas hluas xwb, hluas hluas xwb. Niag Fwm kwv ntxawg mas ntshe yog, yuav yog yug xyoo 1990 lossis 91 92 ne xwb os. Niag Fwm tus kwv ne, ces mus txog saum txhab ua cas Niag Fwm tus kwv tsam tab tom muab niam tij tsuav ntsuag saud phawv phoov phawv phoov. Cas siv zog ua pob kws nrov txog qeeg txog qeeg, kuv xav ntshai tias yog nas noj pob kws no, cas sib nrov khuav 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 no, cov niag noob kws sib nrov txog txhiaj txhiaj txhej txuj txhej txuj txhej txuj txhej txuj txhej no saud, ntshe yog nas kaws noob kws no mus saib no. Ua cas yog Nyiaj Fwm niag kwv tab tom muab pog Nyiaj Fwm tsuav ntsuag tsoob saum txhab os. Noob kws nrov nqag ntxhias, Nyiaj Fwm taw hlo hneev rau, Neb ob tug me neeg dev no, yog neb tuaj sib tsoob saum txhab no li, neb yuav tuag ntawm lawm no. Nyiaj Fwm xav tias tib hneev rau niag kwv kom tuag kiag los tsam ho txhaum plaub thiab, yog niag kwv lawm. Nyiaj Fwm muab Nyiaj Fwm rab hneev taw kiag rau tib hneev saum tsev nrov nthawv, xib niag xub ntsia ntsees saum cov niag nqeeb. Niag kwv sawv tib tug niag qau nplawm nto nplawm ncia lauj, pog Nyiaj Fwm ces sawv tib tug ntsais muag zaum tib tug niag ntsais muag dawb doov. Yog Nyiaj Fwm tawb ncuav si rau niag kwv ntxawg ntawd vau hlo sawv tsees no, niag kwv ntxawg quaj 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 thov pe kiag tij laug, Tij laug, thov, neb tus me dev no, ua cas neb ho ua tau li no? No ces thiaj qhia hauv paus hauv ntsis lauj. Ab, twb yog tij laug, kuv leej twg thab leej twg ua ntej, leej twg ua leej twg ua ntej no ces Nyiaj Fwm hais li ces niag kwv ntxawg thiaj tias twb yog kuv tuaj tag kis no es ib mov tag lawv txhab pob kws ces lawv yeej ua ke, lawv rau pob kws ua ke xwb ne yom. Ob nus cov kwv no los lawv rau ua ke, yog Nyiaj Fwm lawv los rau ua ke ib txhab pob kws xwb. Ces lawv cov kwv tij tias lawv yeej rau ua ke xwb no ces niag kwv tias twb yog tag kis no mov noj tag lawm es thiaj tuaj ev ib qho pob kws coj mus zom mov noj no, tuaj txog tseem sib mus tev cov niag noob no thiaj tsis xaiv cov no tev thiaj zoo nkauj me ntsis no. Tseem mus tev tev saum no na niam tij cia tias kuv tev pob kws no ces kuv tev tev pob kws ces niam tij cia los ces qhov niag ntsa phab ntsa txiag thaiv qhov rooj ntawm ko muaj ntsis siab siab ces niam tij hnav lub tiab luv luv ces niam tij tsa ceg hla saum ko los kuv zaum hauv no kuv tev tev pob kws. Niam tij hla kiag saum niam tij tib plhaw los no es kuv tias, niam tij tias koj tev pob kws los no xwb ces niam tij tias ub, tsis nco qab kuv hla no koj pom kuv dab tsi pob no ces kuv txawm hais rau niam tij tias a pom, tab pom me me xwb os niam tij, pom me xwb tsis cas no. Ces niam tij cia tias tsis tau li, koj pom lawm ces tsum ua xwb ntag, pom ces ua xwb, tsis ua xwb tsis ua ces tsis tau li, koj twb pom kuv paum ces ua xwb no ces niam tij thiaj yuam kuv kom kuv ua no ces kuv thiaj ua lawm ne. Kuv twb tias kuv tsis ua kuv yeej tsis ua no tab niam tij tseem kom kuv ua no kuv thiaj ua xwb tij laug no ces qhia tag li ntawd yog Nyiaj Fwm tawg ncuav si pog Nyiaj Fwm vau hlo. Neb tus me dev no tsis yuav neb li ntag. Los txog muab kuj xa mus no ces los txog tsev ces muab pog Nyiaj Fwm xa lauj. Koj mus twg mus, txij hnub no tsis yuav koj tus maum dev no li lawm. Tsis yuav koj tus maum dev no li lawm, koj xyob txhiaj koj tsis yuav koj tus maum dev no li ntag. Ces xa niag poj niam yau ntawd lawm lauj, xa mus ces tsis yuav li lauj. Ces niag pog ntawd mus mus tau ob peb hnub rov qab los thawj, rov qab los thov thov yawg Nyiaj Fwm, Nyiaj Fwm kuj tsis yuav li, Nyiaj Fwm tsis quav ntsej li. Ces pog ntawd rov qab mus tsev thiab, tau ob peb hnub ces rov qab tuaj. Ob peb hnub rov qab tuaj txog ces yog Nyiaj Fwm niag tub mas hu Teev no yom. Nyiaj Fwm niag tub, ib niag tub hlob ces hu Teev no ces tuaj txog tias, Me Teev, koj txiv mus dab tsi na? A, xyov txiv, kuv txiv mus dab tsi a? Niam yau koj tuaj mus dab tsi na? Ua lam tuaj nrhiav koj txiv xwb os. Ces tuaj nrhiav nrhiav nyob nyob yuav tsaus ntuj lauj, yuav tsaus ntuj ces tias, Me Teev, ib hnub no tsis pom koj txiv los ces twb tsaus ntuj ces koj xa kuv mus mas, koj xa kuv mus kuv rov qab mus tim tsev, kuv rov qab mus tim tsev rau kuv tsam ntsis tsaus ntuj koj txiv tsis los ces kuv tsis tau chaw nyob ces kuv rov qab mus, koj xa kuv rov qab mus, kuv tuaj ib hnub ko taw ces kuv rov qab mus los kuv mus tsis tau lawm thiab no ces kuv mus tsis tau lawm thiab no ces niag tub no txawm tias, Niam yau, kuv lub tsheb twb tsis muaj roj, tshuav me xwb as, tsis muaj los mus txog tom nroog rau kuv mam li yuav ib qho roj rau koj, xa kuv mus txog rau kuv mam yuav ib qho roj rau koj rov qab los no. Niag Teev thiaj tias, Ua li ces ua, twb tsaus ntuj ces kuv xa koj mus mas no. Niag pog yau no mas yeej ib tug niag puv puv rog rog dawb dawb zoo nkauj kom rog heev tsis rog tus neeg tab tom haum haum khaj khaj li yom. Ces Teev thiaj xa mus. Nkawd mus dhau plaws ntawm zos ntawd rau tim nram ntug zos rau tim kev av, ntug kev tsis muaj Hmoob ntawd xwb ces, o yau, pog niam yau ces tev hlo tes tom qab los cev tes ces mus tsheb cav tsheb maiv xwb ne yom ces cev hlo tes tom qab los, Ub, me tub Teev, tej kev no mas kuv mas rhiab rhiab li, tej kev av no nplua nplua no ho tej qhov kwj deg no mas yog npleem mas ntog zoo no. Av tsib khawm ruaj ruaj tsam txhawv poob, tsam mus tsam ib ntsis kuv los tsis tau thiab, mus kom muaj ntsis ceev zog no. Tub Teev muaj ntsis tso ya ceev zog niag kev av xwb ces thiaj niag kev tej qhov niag qawj ntuj los nag ces thiaj niag kwj deg ploj tej lub niag log rau hauv li thiab ces O yau, niag pog niam yau ces puag los niag tub Teev chiv thawj ces puag saum plab xwb ua ib ntsis ces niag niam yau ces tuav xuas niag tub Teev qau lauj. Xuas niag tub Teev qau ces tuav niag tub Teev qau ces muab niag tub Teev ntawd, niag tub Teev ntawd mas tseem hluas hluas yom. Tub Teev ntawd ces ntxim yog yug cov 95, 96 xwb. Tub Teev ntawd na, nyuam qhuav yuav poj niam tsis ntev xwb, yog no tseem hluas, tsuas yog ib tug ob tug me nyuam xwb niag tub Teev ntawd na. Ces nws niam yau ntawd xa tub Teev xa mus txog pem roob ces muab tub Teev xuas qau tag txog puag tom yuav los txog tom lawv lub zos lawm. Ces tub Teev qau tawv tawv li ces tub Teev hnav lub ris muaj ntsis muag muag coj niag ris muag muag, lawv hnav hnav pw ntawd muaj ob kab txaij txaij dawb rau tau ob sab tav ris na yom. Ces cov ris muag muag no xwb ces qau tawv hauv tuaj ces yeej nchob nplho saud ces niag pog yau ces muab tuav rawv hwj rawv niag qau hlob lauj ces dhau plaws yuav luag tshwm dhau plaws ib lub zos mus txog ntua tom ib lub zos, hla lub zos loj na dhau plaws tom ntug zoov ces pog yau txawm tias, Tub Teev, cas koj khoom nchav luaj muaj zog luaj no na, koj tsis Xav ua paum los koj xav na. Niag tub teev tias, Ub, tawv no mas xav ho niam yau, txhob li ko kuv mas. Tub teev, koj ua ces ua xwb na, kuv muab rau koj ua na, paum kuv muaj na. Koj txiv twb tsis yuav kuv lawm, kuv yog neeg poj nrauj poj nrauj xwb ces kuv tsis yog nej dab nej qhua tsis yog ces koj ua ces ua xwb tiag. Tub teev los tsis ua thiab, tub teev tsis kam, kuv tsis kam. Koj tsis ua ces ib ntsis kuv tsis yuav roj tsheb, roj tsheb tav tom kev ko ces kuv tsis yuav roj tsheb rau koj ces mus los mus tsis tau, rov los rov tsis tau ntag ho no ces tub teev muaj ntsis ntshai thiab lawm yom. Tub teev muaj poj niam zoo nkauj thiab poj niam hluas nyob tom tsev thiab tub teev muaj ntsis ntshai poj niam cem thiab. Rau qhov xa niam yau tuaj ces yeej tsis qhia poj niam paub li ne yom ces, o, tub teev ua cas los ua tsis tau lauj. Ntawd niag pog yau ces tias, Tub teev, koj ua ces ua xwb na, koj tsis ua ces kuv tsis yuav roj tsheb ces wb mus los mus tsis tau. Yog tag tom tog kev ces wb kawg pw tom tog kev ces koj kawg ua kuv xwb ntag no ces tub teev saib tsis khwm lauj. Thaum ntawd ua cas los tsis tau ces tub teev thiaj tias, Ua los ua mas yog li na no ces niam yau nrhab hlo pem qaum kev ces tub teev nkawd mus kiag pem qaum kev rau pem qhov nyuag tsag siab zog tsheb txheem hauv kev ces mus ce kiag saum hauv paus tauj saum koog xyoob iab. Niam yau muab hlo niam yau pob khaub hlab, nqaib pob khaub hlab ne yom, Nkauj Fa nqaib pob khaub hlab ces pob khaub hlab puas kiag ces tub teev xa lauj, tub teev muab niam yau xa ob teg muaj muaj ceem saum koog niag xyoob iab saud tag nrho nqes kiag los hauv no ces xyov nws tham nws li cas ntshe niag pog yau ces muab tub teev ua txaus txaus yees ces, ua yuav, pog yau ces ua txaus txaus yees rau tub teev ces ntshe tub teev qaug quav thiab los cas los dhau plaws ces ntawd txog tom zos no tias yuav kiag roj tsheb rau tub teev lub tsheb ces xa hlo pog yau txog ntua tom zos ces tub teev tsis nres tsheb li ntag na. Txog ntua pog yau nqes kiag xwb ces, Tub teev, los tsev rau mas no ces tub teev, Yuav tsaus ntuj kuv maj rov qab. Tub teev tsheb hlo, tsheb nrov ntwg rov qab xwb ntag na. Tsheb nrov ntwg rov qab ces nim no nim muaj muaj xov tooj thiab ces ntshe sib yuav tau npawb xov tooj thiab los cas ces nyob nyob tom qab no, thaum ko mas yeej yuav npawb xov tooj no hais na, ces tom qab no ces tus nyab ko thiaj tuaj ntes tau tub teev tseem tuaj ua niag pog yau ko ces thiaj muab hais qhov plaub no tawm los ces thiaj li muaj zaj dab neeg no ne yom. Ces tom qab no ces tub teev hais tias tuaj mus ua luam tshis, yuav tshis yuav npua yuav dev thauj tib lub tawb hlau tom qab. Ces txhia hnub ces mus ces los tsev, mus ces los tsev, txhia hnub ces mus tsis los, pw ib ob hmos tsis pom los li lauj. Ces tus nyab ntawd kuj xoom xaim thiab, nyab ntawd kuj xav tias nws mus deev hluas nkauj twg ntag lauj. No ces tub teev ntawd ces thaum ntawd ces muaj cov niag xov tooj niam pob xwb ne yom, tsis tau muaj cov niag xov tooj hu zoo zoo loj loj niam no, tsis muaj cov niam nthaim ntawd, muaj cov niag maiv niam pob me me xwb. Ces hu rau los tsis tau li, hu los hu tsis tau li. Mus rau qhov tsis muaj xam nyas los cov hu tsis tau li lauj. Thiaj xav tias yog ua cas ne no thiaj nyas lawv qab. Zaum ntawd ces kuj tsis tau nyas thiab yom, ces ob zaug tom qab ces thiaj li niag poj niam los kuj txawj caij tsheb thiab ces niag tub teev los mus tsis txawj los li thiab lauj. Nws yeej tias mus yuav tshis rau lub nroog ntawd lub zos ntawd no ces niag poj niam txawm nyas tuaj nyob pem lawv txoj kev ntug zos pem lawm ces ib tsam niag tub teev ntawd caij tsheb yav tsaus ntuj lawm yuav tau ib tug ob tug tshis ib tug dev thiab sub nyob hauv lub tawb hlau thauj los. Nrov rhev yuav tsaus ntuj tsheb nrov rhev los txog ntua ntawm kev tshuam ntawd lem kiag mus lub zos sab tid lawm. Niag nyab nyob ntawd nyab xav tias ntshe mus yuav dab tsi tid thiab pob. Nyab lawv liag qab mus txog ntua tid cas twb yuav tsaus ntuj coj kiag lub tsheb mus txheem kiag tid. Ua cas pog yau niag nyab nyob kiag pem ntug zos no ntsia ua cas pog yau tawm plaws hauv tsev tuaj los nrog muab ob tug muab daws tsuag daws tsuag lub niag tawb tshis ntag lauj. Niag pog yau los muab lub tawb tshis nrog tus niag tub teev ntawd daws tsuag tawb tshis nqa hlo mus hauv tsev ntag lauj. Nqa hlo mus hauv tsev tsis pom tawm li ntag lauj. Ces thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj lauj, ces niag nyab no kuj tsis tau kam mus hauv tsev mus qhov twg thiab lauj. Ces niag nyab no nyob nyob kom tsaus ntuj nyab thiaj tsis tau xav tias sib deev thiab no yom. Niag nyab tsis tau xav tias sib deev thiab no, niag nyab kuj tsis tau ua cas li thiab, ces niag nyab zov zov ces tsaus ntuj ces niag nyab thiaj li nkag los saib cas rau lub tawm cub tawg liab liab, tab sis tsis pom tawm teeb li, ntsiag to, nyuam qhuav tsaus ntuj xwb cas tsis pom Hmoob nkag hauv tsev tsis pom tawm li ne. Niag nyab thiaj mus mloog mloog, tsis tau tsaus ntuj ces nyob nram zoov ntsia mus hauv tsev ces yeej paub tias kem txaj nyob twg no, qhov rai qhov tsev tej qhov tsev yeej luaj ntiv tes yeej ntsia pom rau rau no ces saib tom txaj ntag lauj, ob tug tham li loo li loo hauv txaj. Nyab los nyas ntawm qhov rooj saib los cas tsis pom li, lub txaj na muab ntawv lo sab hauv ua si tsis pom li. Cas ua cas los tsis pom li, thiaj li tias, ua li no ces cia txav mus rau puag tom ntug kev tau es mam hu xov tooj mus rau cov kwv tij thiab cov neej tsa sawv daws tuaj rau. Tuaj cov kwv tij tuaj ob peb tus thiab rau tsam ib ntsis ces niag tub teev muab nws ntaus tej ntos tom kev no tias cia hu kiag ces rau lub zos ntawd ces muab ob tug kwv tij lawv cov ntawd thiab no yom, neb tuaj tim no es kuv lub tsheb tuag tim no lawm es neb tuaj tim no tuaj pab kuv, wb ob niam txiv tuaj yuav tshis tim no tsheb tuag lawm es tuaj pab wb seb yog yuav muab tsheb cab mus tim tsev los yog ua cas no ces ob tug kwv tij ntawd tuaj nrov rhe, neb tuaj ob lub tsheb thiab tuaj ob peb leeg na no ces tuaj kiag ob leeg tuaj ob lub tsheb nrov rhe tuaj, koj nyob, neb nyob twg? Nyob ntawm niam yau lawv tog tsev pem toj no no. Lawv tuaj txog ntua ntawd tiag, lawv tias nyob twg ntawm no, tsheb ne? A, tsis muaj tsheb os, los tom no kuv hais nej no ces ob tug kwv tij ntawd tuaj kiag ntawd tus nyab hais kiag tias, na, zaum no na nej tus kwv tuaj mus deev niam yau na, nej tus kwv deev niam yau lawm ces kuv thiaj li hais rau nej na, neb tuaj no peb mus ntes niam yau thiab nkawd tseem pw ua ke nram tsev nrad na. No tias lub niag tsev ces xov ib co txiag thiab tab sis ntawm maum kaum ces pav ib co txiag ces muab pav rau xwb tsis ntsia. Ces cov ob niag kwv tij no mus txog ntua ntawd ces ib tug niag kwv ntawd ntsia zoj tias qhov ntawd ntshe yuav txeem mus yooj yim no ces tus niag kwv ntawd cia tsaug taw ces ob tug niag yuam xyoob luaj ntiv tes niag vau nrov voog hauv ces txog ntua hauv ua cas tus niag tub teev thiab niag pog yau nkawd tseem liab qab ploog lawm, pam tsis vov pam ho, tub teev sawv tsees tus niag qau nplawm ntias ho, pog yau tib tug liab qab ploog paum nrog kua zis ua cas es cov niag kwv tij tsom teeb pes vog tam sim tus mus qhib kiag fais fab tau kiag teeb diam ncig kiag tuaj pom kev dawb paug ob tug liab qab ploog hauv txaj tawm kiag lub niag teeb hauv txaj tej lub thiab. Puab yuav ob tug niag liab qab ploog, cov niag qw taug tse ces muab niag tub teev ntes tau. Niag poj niam muab ob tawg ncuav rau niag tub teev. Tub teev, koj tseem tuaj deev niam yau tsoob niam yau thiab na, niam yau niag laus tag npaum ntawd koj tseem tuaj tsoob niam yau thiab. Ces teev tib tug qau nplawm ntias xwb ces teev cia tsis pom qab ua cas li lauj. Ces lawv cia li muab niag niam yau thiab tub teev coj los ua plaub hais, hais mus hais los ces niag tub teev thiaj hais tias niam yau ua li ntawd deev puag xuas qau puag tim los qhib hauv paus rau hauv ntsis tias yog li ntawd no ces, o yuav thiaj muab hais tau zaj dab neeg. Neej neeg txog niaj hnub no ces niam yau no tseem nyob na. Ces yog tias zaj dab neeg no xaus li no xwb, yav no mus tom ntej txawm hais tias yog koj txawm deev leej twg thiab ua li cas los nyob ntawm koj tus kheej, qhov no yog koj twb yog tus poj nrauj ces koj deev leej twg los nyob koj tus kheej ces koj xav deev leej twg los tsis txhaum cai li. Tiam sis qhov no rau lawv cov kwv tij txiv tub kom lawv tsis txaus siab lawm lawv thiaj muab rau kuv tham ua ib zaj dab neeg neej neeg rau saum kuv tshooj YouTube xwb. Txawm koj tau hnov kuv tshooj dab neeg neej neeg no lawm los koj ho txhob xav li cas rau kuv, rau qhov nej cov kwv tij yeej hais tag li ntawd muaj chaw rau li ntawd es lawv thiaj muab tham rau kuv, kuv tham rau saum kuv tshooj YouTube xwb ces vam thiab cia siab tias nej zam txim rau kuv no na mog. Es txoj neej neeg no ces kuj muab tham tej qhov pem tsis tshua zoo mloog, thawj dog thawj dig, tej qhov kuv tham tsis tau ntxaws los nej sawv daws kuj txhob xav li cas muab zam txim rau kuv thiab. Es zaj neej neeg no cov neeg tseem nyob niaj hnub no tseem nyob rawv ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no es kuv thiaj muab tham rau sawv daws hnov li no xwb es sawv daws nyob zoo, sawv daws mam sib ntsib dua rau kuv tshooj YouTube no rau tom qab ne mog. Es sawv daws nco ntsoov tias nias đăng ký no rau kuv kom kuv rau siab tham kuv tshooj YouTube no kom muaj mus. Leej twg muaj zaj dab neeg zoo, leej twg muaj tej zaj dab neeg zoo zoo no ces ho hais tuaj rau kuv thiab hu tuaj rau kuv tus Facebook es kuv thiaj li paub muab tham rau sawv daws hnov na. Sawv daws nyob zoo.